Cara pertama. Buka aplikasi Google. Klik ikon mikrofon. Klik telusuri lagu. Selanjutnya klik tombol resend. Kemudian split aplikasi Google. Selanjutnya tekan kembali. Kemudian cari lagu yang kalian tidak ketahui judulnya. Jika lagunya sudah di-play, klik coba lagi. Nah, otomatis kita diarahkan ke judul dan nama penyanyinya. Karena tidak semua aplikasi bisa di-split, jadi kita masuk ke cara yang kedua. Buka Play Store. Kemudian download aplikasi Shazam. Jika sudah di-download, klik buka. Selanjutnya kita abaikan dulu notifikasinya, tekan icon X. Kemudian kita geser ke kiri. Klik pengaturan. Kemudian kita aktifkan notifikasi dan pop-up. Pilih buka pengaturan. Klik aplikasi Shazam kemudian aktifkan. Jika sudah tekan kembali. Kemudian klik paham. Selanjutnya tekan kembali. Geser ke kanan. Kemudian klik ikon Shazam. Izinkan Shazam merekam audio. Kemudian klik tombol Home. Selanjutnya play lagu yang tidak kita ketahui judulnya. Nah, otomatis muncul pop-up judul lagu dan penyanyinya.